أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytmaten d tsetmatin, ṣaḥḥa lefḍur-nwen, ṣaḥḥa ṣṣiyam-nwen. Ad t-id-yeqbel Ṛebbi, ncallah, بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad d-nemmeslay ɣef ugerruj-agi d-yeǧǧa Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla deg tɛecṛet-agi taneggarut deg wussan n Remḍan. Isemma-yas Sidi Ṛebbi Laylatul Qadri. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Yenna-d win yeẓẓullen, iqum llil, yeẓẓul ttarawiḥ, yeẓẓul ttahajjud, yeɛteb في هذه الليالي, yenna-d إيمانا واحتسابا, yumen s wayagi d-yenna Ṛebbi jalla jalaluhu, d akken d leslak i ddunit, d leslak i laxert, d lqerb tameqqrant ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ɛla kulli ḥal, ussan irkulli, neɣ tussatin irkulli, d ussan n uqerreb ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Lameɛna Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-yaɣ-id d akken Sidi Ṛebbi d win i d-yeǧǧan ayen umi isemma النفحات. Nnafaḥat-agi llant mačči kul ass, llant d kra les moments kan akkagi, isemma-yasent رسول الله صلى الله عليه وسلم النفحات. Dɣa yenna-d: إن لله في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. Yenna-d deg wussan n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, deg wussan n useggas-nwen, deg useggas-nwen, llant مجموعة من النفحات, llant kra n wussan deg-sent النفحات الربانية, les occasions neɣ tignatin anda ara d-yerrenouveler bnadem الطاقات الإيمانية-ines, الطاقات الأخلاقية والتربوية, is ara yelḥu di ddunit-is. Nnafaḥat-agi tezmer ad tili deg Laylat Lqadr, tezmer ad tili di tɛacurt, tezmer ad tili di lmulud, ça dépend. Mais mačči kul ass. Kra n tegnatin kan akkagi, ma yella ifuṛes deg-s bnadem, ay arezg-is, ma yella netta ur ifuṛes ara deg-s, ad s-nini فاته خير كثير. Yeɛni, ifat-it lxir meqqer mliḥ, mliḥ, mačči d ayen nezmer ad d-nebder. Win i ifat lxir d ameqqran, خاب وخسر. على الأقل deg waggur n Remḍan, yefka-yas-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yiwen n yiḍ ideg yezmer i wakken ad ifaṛes tagnit i s ara iqabel aseggas s timmad-is. Ahat yezmer ad yestehzi deg nnafaḥat i d-itteddun après Remḍan, meɛna awah a Ṛebbi, tagina ur tt-yettrati wara, xaṭer ma irati-tt, irati yiwen n lfeḍl meqqer deg-s i d-inzel akk Ṛebbi Lqur'an, même deg-s i d-inzel lkutub ssamawiya iɛeddan, après acu d-iqqar même Lqur'an, ad d-iqqar شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. شهر رمضان, deg waggur-agi deg i d-inzel Ṛebbi Lqur'an, وبينات من الهدى والفرقان. D acu i d-iqsed dagi d lhuda? Iqsed tiktubin iɛeddan. Linǧil, Ttawrat, Zzabur, tiktubin i d-wwin lanbiya iɛeddan, عليهم السلام. Yenna-d ɣef Linǧil, ɣef Nnbi Ɛisa عليه السلام, yenna-d: وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور. Linǧil d taktabt n Ṛebbi i d-yersen ɣef Sidna Ɛisa عليه السلام. Ttawrat kif kif d taktabt n Sidi Ṛebbi i d-yersen ɣef Sidna Musa عليه السلام. Lameɛna tagina d kutub lhidaya, ur telli wara d kutub ccaraɛ. D acu i yebɣa ad d-yini dagi kutub lhidaya? D taṛuḥanit. D ayen yeɛnan kan taṛuḥanit. Yeɛni la relation spéciale gar umdan d uxlaq-is, gar Ṛebbi d lɛebd-is. Amek ara yetqerreb bnadem ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell? Am akken ad d-tiniḍ taẓallit, am akken ad d-tiniḍ Remḍan, am akken ad d-tiniḍ tilawat n Lqur'an, am akken ad d-tiniḍ lḥeǧǧ, ccaɛair i sent-isemma ddin-nneɣ. Ɣer ɣur-sen ineṣraniyen qqaren-asent طقوس. Walakin ccaraɛ yefka-tent-id Ṛebbi ɛezza wa jella ḥaca di Lqur'an. ومهيمنا عليه. Yerna-d Lfurqan ɣef Sidna Musa عليه السلام. Ur yelli wara d Lqur'an. D Lfurqan, inzel-it-id i Sidna Musa, deg-s بينات من الهدى والفرقان. Deg-s ttfaṣil, deg-s tibyan, kulci yefruri deg-s, akken kan ara d-iffeɣ bnadem di tcerki n Sidi Ṛebbi ɣer tlelli. Yeɛni bnadem yakan aqbel ddiyanat, yella d akli, yella d l'esclave. Iɛbed iẓra, iɛbed iɣerdayen, iɛbed tifunasin, iɛbed amdan nniḍen, même llan lɛibad yettɛebden imdanen, et cetera. Lislam yusa-d i wakken ad iḥerrer taxelqit deg lɛibadat-agi lmuṭlaqa إلى عبادة الله الواحد. Yeɛni yeffeɣ-d deg lɛibada-nni n yeẓra ɣer lɛibada-nni n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla weḥd-s. Donc, d tinna i d tilelli, d tinna i d la liberté. Mi ara d-teffɣeḍ akken akk di tcerki, mi ara d-teffɣeḍ akken akk di ṭṭlam, ad d-teffɣeḍ ɣur tafat n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad tɛebdeḍ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, wagi d la fierté, wagini d tacbaḥt i s kra n wemdan d-ikecmen ɣer ubrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ihi tiktubin-agi yenna-d كتب هداية وليست كتب شرائع, yeɛni ur d-yusi wara deg-s ttfaṣil amek ara ḥekmen, neɣ amek ara t-sersen d nniḍam n lḥayat-nsen, yeɛni amek ara d-iniḍ d ddustur i tudert-nsen, axaṭer ur d-isedda ara timsal n ddunit, ihedder kan ɣef temsal n laxert, ihedder-d akkagi ɣef kra n ttfaṣil, ɣef kra n ccraɛ. Lqur'an yusa-d deg-s kitab hidaya u deg-s kitab ɛilm. Deg-s taktabt n lhidaya taṛuḥanit, ad neẓẓal, nɣer s-yes di tẓallit-nneɣ, ad t-nesɣer i warraw-nneɣ Lqur'an-agi. Wa kadalika nezmer ad nexdem les recherches scientifiques deg-s. Zemrent tkadimiyin, par exemple, taɛrabt ad xedment deg-s les recherches. Les économistes imeqqranen zemren ad xedmen deg-s les recherches, ihḍer-d ɣef l'économie, ihḍer-d ɣef le commerce, ihḍer-d ɣef le social, yeɛni même ɣef les relations gar lǧiran, gar lɛibad ixeddmen kif kif, gar waytmaten, gar les collègues de travail, neɣ ihḍer-d akk fell-asent Lqur'an Lkarim s lbawta. Gar tacciwin, ma yella akken i d-yenna Ɛumar ben Lxeṭṭab, netta di العزة في غيره أذلنا الله. Nnafaḥat, ideg i d-ɣrint snat nnafaḥat tura, teɣri-d nafḥat Laylat Lqedr, teɣri-d nafḥat n zakat lfiṭra. Laylat Lqedr, yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla: إنا أنزلناه في ليلة, ikemmel-d akk lwaḥy-nni n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣer Lawḥ Lmeḥfuḍ. Yusa-d akk ɣer Lawḥ Lmeḥfuḍ. Wa yella deg yiẓri n Nnbi صلى الله عليه وسلم, meɛna acu s-yenna Sidi Ṛebbi: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. As-iqqar dagi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, Sidna Rasulullah: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Dagi am umdan yellan, am l'étudiant yellan di tesdawt, ad s-d-yefk le professeur le programme n useggas. Ad s-d-yefk un programme, genre le résumé, ɣef useggas, d acu ara ɣren ɣef useggas. Mbeɛd ṭṭaleb mi ara d-ikcem ddurt-nni ad iɣer, yeẓra ɣef wacu ara sen-d-ihḍer ccix, yeẓra. Yezmer ad yili ihegga-d iman-is. Le titre, yeẓra d acu le sujet ara d-mmeslayen, nhar i s-qqaren ass-nni di tesdawt. Kif kif. Mbeɛd, ma yella inuda, yezmer ad as-yini ccix: لا تعجل به, yeɛni ur ɣetteb ara s-yes alamma nessefruri-t, alamma nḍarres-it deg waygar-nneɣ, bac ad d-nessufeɣ deg-s tiktubin, ad nexdem l'exposé, ad nexdem deg-s ddirasat. Wagi d ayen yeɛnan, d l'exemple kan i d-fkiɣ ɣef tkadimit. Tura ad nuɣal ɣer lkuti n truḥanit. Yenna-yas Sidi Ṛebbi i Nnbi صلى الله عليه وسلم: ولا تعجل به, yeɛni ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. Ur ɣetteb ara ad t-id-ɣreḍ i medden, neɣ ad t-tḥefḍeḍ i medden, neɣ ad t-teqqareḍ ula d keččini, qbel ad d-ifak nnuzul-ines di Lawḥ Lmeḥfuḍ. Tagi d taneqqiḍt. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Yerna-d agerruj wis sin: ليلة القدر خير من ألف شهر. Am axir n umdan yeẓẓullen, yuẓamen 1000 n ccher ɣef yiwen n ubrid. Ma yuẓam 1000 n ccher, yeɛni ma yella yuẓam yerna yeqqum la nuit-agi n lqedr, mačči xir. Lfeḍl yellan deg-s, deg nnafaḥat-agi, ur t-id-tettafeḍ ara anda nniḍen, ur t-id-tettafeḍ ara deg nnafaḥat i d-iteddun. Yezmer ur t-id-tafeḍ ara deg laylat lɛid, akken daɣen ur tezmireḍ ara ad t-id-tafeḍ di tɛacurt, akken daɣen ur tezmireḍ ara ad t-id-tafeḍ di lmulud, u yeɛlem Ṛebbi. إن لله في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. Gar nnafaḥat-agi d-nenna ihi, attah, aql-aɣ deg-s, di tɛecṛet-agi taneggarut, yeffer-itt fell-aɣ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, i wakken amdan ad yeǧtahed akteṛ. I wakken ad yeǧtahed akteṛ. Tanqiḍt tis tlata, yenna-d: تتنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Di taɛrabt, yella umyarad, tella la différence gar تتنزل akked تنزل. تتنزل, ad d-ttṣubbun lmalaika ssama, malaikat Ṛṛeḥman, yeɛni, amek ara d-nini acu? Tawaṣul. Yal ssaɛa ad d-truḥ terbaɛt, yal taẓallit ad d-truḥ terbaɛt, yal la nuit ad d-truḥ terbaɛt. Deg layla-agi, ha? Yiwen yiḍ, سلام هي حتى مطلع الفجر. Bon, mi ara d-ttasent lmalaikat-agi, yenna-yaɣ-d Rasulullah صلى الله عليه وسلم, zeynet leǧwameɛ-nwen. Ɛumuman, ttruḥunt ɣer leǧwameɛ. C'est pour ça ur ilaq ara bnadem ad yellubi taẓallit di lǧameɛ. Ur ilaq ara ad tt-yellubi. Lmalaika ɛalayhim ssalam ad ttarun ɣef tewwurt win i d-ikecmen ɣer lǧameɛ. S kra n wemdan ara d-ikecmen si tewwurt-inna, i wakken ad yeẓẓal, yesɛa, bien sûr, lqesd-ines ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella. Mačči d ayen nniḍen, yesɛa ixlaṣ nniya lillahi taɛala, atan yettwakteb, wa d-cehdent fell-as ass azekka, yawm lqiyama. Yawm lqiyama, asmi ara d-nemyager akked Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, ad d-cehdent lmalaika, malaikat Ṛṛeḥman, belli amdan-agi nwala-t من رواد المسجد. Gar yemdanen iɛemren axxam n Ṛebbi ɛezza wa jella. Wa Ṛebbi ɛezza wa jella acu i d-yeqqar di Lqur'an? إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر ولم يخش إلا الله. Anwa ara iɛemren axxam n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, sawa'an s tallit-ines, yella, s la présence-ines, anwa ara t-iɛemren s yidrimen-is, anwa ara t-iɛemren s tmussni-ines, anwa ara t-iɛemren s win i s-yefka Sidi Ṛebbi deg wallaɣ-is? Mi ara d-iniɣ ɛumran Bayt Allah ɛezza wa jella, aɛemmer deg uxxam n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, maca kan alma nuɣ-as-d les meubles, neɣ nettak-as-d iṣurdiyen. Wagi meṭlub cerɛan, wagi d lǧuz la yatajaza deg ɛumran n Bayt Allah ɛezza wa jella. Mi ilaq ad yili yeɛmer s yergazen akked tulawin, ilaq ad yili yeɛmer. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Ala win yettamnen s Ṛebbi ɛezza wa jella, d wass n taggara, ass n temlilit n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, ولم يخش إلا الله. Yugad ala bab igenwan, yugad ala bab n tudert, yugad ala axellaq, yugad ala amenɣiru. Nekk mi ara ruḥeɣ ɣer lǧameɛ, n'importe quelle mosquée. Lǧameɛ yebɣun yili, ilaq ad ruḥeɣ ɣur-s, abeɛda lǧameɛ n taddart-iw. Abeɛda. Donc, yeɛni, yesteɛyeb fell-i ad iliɣ nekkini d amẓallu, ahat, wagi d-hedreɣ ɣef yimẓulla, ǧar lmesǧid, ur d-yettruḥu ara ɣer lǧameɛ. Yesteɛyeb ciṭuḥ lḥal di ddin-nneɣ, axaṭer d tiɣri n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Mi ara d-iniɣ d tiɣri n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, donc, tezger akk imdanen, akken tebɣu tili la situation. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر ولم يخش إلا الله. Ur yugad ara ḥaca Ṛebbi. Yerra-d tiɣri i Ṛebbi جل جلاله. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ṛebbi yefka-d lweɛd belli deg-s ssalam, yeɛni deg-s d yiwet n talwit, d yiwet n tiẓeṭ, yeɛni ad iḥuss umdan ad iḥuss yes-s, yeɛni inselm iɛebden Ṛebbi ɛezza wa jella ṣṣfa d nniya, ad as-iḥulfu, ad tt-id-imasi. Ya imma di lklima-ines, ya imma ur ẓriɣ ara. Muhim, yal yiwen amek يلهمه الله, amek ara t-id-ilhem Ṛebbi جل جلاله, akken ad iḥuss neɣ ad iḥulfu s la nuit-agi d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jella: خير من ألف شهر تتنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. D acu i d-yeggran tura d résumé ɣef temsalt-agi d-nenna akka? Ilaq ad neprofiti deg ussan-agi yellan akkagi, ggrant 6 yyam deg ussan, ilaq ad neǧǧ deg lḥeqq-nneɣ. Ad neǧǧ ciṭuḥ di lḥeqq-nneɣ, ad neǧǧ ciṭuḥ di lḥeqq-nneɣ deg yiḍes, lḥeqq-nneɣ listimtaɛ, nzehhu di leqhawi, ad nruḥ au moins ɣer ṣṣalat ttarawiḥ. Xaṭer taẓallit-agi n ttarawiḥ d qiyam lleyl s timmad-is. Tis snat, nekkni abeɛda dagi di lǧameɛ-nneɣ, nerra-d ṣṣalat ttahajjud, am yal aseggas, ɣef 4, ɣir 4 n ṣṣbeḥ, nerra ṣṣalat ttahajjud. Donc, c'est d yiwet n l'occasion nniḍen, ur iɣfel ara fell-as umdan. Surtout wid yellan meẓẓiyit, Allah ibarek, aseggas-agi-nni, d imeẓyanen i yeṭṭuqten di leǧwameɛ, awal, mačči, yeɛni, aṭas imeẓyanen i yellan, yeɛni, aṭas imecṭaḥ, Allah ibarek, aṭas les jeunes, yeɛni, yefka-yasen Sidi Ṛebbi lqewwa. Yefka-yasen Ṛebbi l'énergie. L'énergie-nni yellan deg-s ṭṭaqat l-imaniya, l'énergie-nni n liman billahi taɛala. Yezmer ad yerrésisti d acu-tent setta wussan. Akken i neṣber nuẓam 24 yum, ggrant-aɣ-d setta n wussan. Ad neqqen tiṭ-nneɣ, ma yella سابنا أحد أو قاتلنا, akken i ɣ-d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma yella wi k-id-iregmen, neɣ yella wi k-id-isibben, neɣ yella wi yekksen fell-ak leqder deg ubrid, neɣ deg uxeddim, neɣ d acu ara s-tiniḍ, اللهم إني صائم. Nekkini uẓameɣ. Nekkini uẓameɣ. Donc, ma nhebbeṭ lmustawa تاعي الإيماني, ma nhebbeṭ lmustawa تاعي كصائم, xaṭer Sidi Ṛebbi irfed-iyi, yessuli-yi, yefka-yi ccan meqqer, mbeɛd kan ad ṣubbeɣ niveau-inu, ad ruḥeɣ ad hedreɣ ɣef safasif, ɣef temsal-agi ur nemɛin, yeɛni, ad nettnaɣ ɣef ceddu yeddid, akken i s-yenna umedyaz-nni. Tanqiḍt taneggarut, d lfeḍra, ssebba-is, yenna-d fell-as Nnbi عليه الصلاة والسلام: طهرة للصائم. D asizdeg, d asizdeg ara tessizdeg Remḍan-is i yiwen. Ça veut pas dire ur zeddig ara Remḍan-ik ay amdan. Acu ad d-nini, yezmer ad yili bnadem iqeṣṣer ciṭuḥ, yeɣfel ciṭuḥ deg wussan-agi. Yezmer ad d-nini yeɣfel ciṭuḥ, ahat iṭṭes, iẓul ar lefjer, ahat yeɣfel ɣef ṣalat lǧamaɛa. C'est un exemple kan i d-fkiɣ. Ahat izad s zzɛaf, yenna-d awal ur ilaq ara ad t-id-yini di Remḍan, je veux dire, ur ilaq ara ad t-id-yini deg Remḍan. Maɛlic ad t-id-yini في غير رمضان, meɛna yenna-t-id di Remḍan. Ahat, ur ẓriɣ ara amek ara d-nini, yuɣ luḍu, par exemple, kecmen-as waman bla ma ifaq, ur d-yerri ara s lexbar, ahat yečča-t ur ifaq ara, axaṭer tigad-agi akk ḍerrunt-d, wa yenna-aɣ-tent-id ddin. Yenna-aɣ-d belli yella umdan ad yečč, yettu, yettu umdan, yettu. Llan yemdanen, ad yekcem-d yiwen ɣer lǧameɛ, yettu belli d Remḍan, iruḥ yeffi-d aman di la fontaine-ihin dihin, yeswa aman. Am ack-i d lexbar. Almi ur t-id-ismektan ad yeṭṭef aqerru-s, acu xedmeɣ? Wagi yenna-d fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم: أطعمه الله وسقاه. D Sidi Ṛebbi i t-isseččen, d Sidi Ṛebbi i t-issewwen. Ar ɣur-neɣ, nekkni nettamen s lfiqh lmaliki, bac ad nesseḥbiber ɣef lhiba-nni n Remḍan, ilaq ad t-neqḍu yiwwas, mačči d lkeffara, d lqaḍa. Wama lɛulama nniḍen, neɣ lfuqaha nniḍen, nnan-d ulac lḥaraǧ fell-as, ad t-nkemmel fi lɛid, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ihi ad nekmel, aytmaten, nenna-d belli tagnit-agi tis snat i d-yefka akka Rebbi Ǧalla Ǧalaluhu d lfeḍra, akken i s-neqqar s teqbaylit, s taɛrabt isem-is zakat lfiṭr. Yefka-tt-id Sidi Rebbi Ǧalla Ǧalaluhu i wakken ad izzizdeg s-is imi n win yuẓamen. Wagi d lbut-ines amezwaru aneggaru. Tura ɣef anwa i fi tewjeb? Tewjeb ɣef umerkanti, ɣef igellil en même temps. Même lfaqir rah meṭlub i wakken ad izekki zakat lfiṭra. Rah meṭlub. Ma yella ur yesɛi wara, ad iruḥ ad tt-id-yerḍel. Ma yella ur yesɛi wara 12000 i uqerruy, ad iruḥ qbel taẓallit n lɛid tamecṭuḥt. Tagi, yeɛni, i wakken kan ad neḥṣu belli tagi teqqen ɣer ṣṣiyam, teqqen ɣer ṭṭuhra n ṣṣawm, axaṭer ula d igellil yuẓam. Donc, yezmer ula d igellil-nni ahat ad yili yecceḍ deg wawal, neɣ yecceḍ d lɛibadat-ines, neɣ ɣef ugrud, ɣef umɣar, ɣef temɣart, ɣef win yuḍnen, ɣef win yeččan, ɣef win yuẓamen. Tout le monde. Yesɛa neɣ ur yesɛi, tewjeb fell-as zakatu lfiṭr. Daymi i tt-yeqqen ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣer 2 kilu, am akka ara d-iniḍ 2 kilu n wuren, neɣ akken s-qqaren lfuqaha, ɣalibu qut lbalad. D acu d ṭṭaqa n umɛic ɣur-neɣ? Meɛna, en réalité, ad nmuqel kan deg wayeg ara naɣ qut ahl lbalad. Donc, ayagi acu ara nefhem? Ilaq ad tt-nessufeɣ d adrim. Lqesd-iw dagi, ilaq ad teffeɣ d adrim. Ḥedden-tt-id imusnawen 120 n dinar. Leǧwameɛ akk ttejmaɛen-tt-id. Ma tagi d sunnat n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur teǧǧuz ara même i wakken ad truḥ ɣer lǧameɛ. Lfeḍra-agi ur teǧǧuz ara ad truḥ ɣer lǧameɛ. I wakken le but-ines ad ferḥen s-is ass n lɛid tamecṭuḥt. Donc, d acu nxeddem lǧameɛ? Ad tt-id-yejmeɛ, ad tt-id-yurganizi, am akken netturganizi akk nnacaṭat nniḍen. Ɛla ɛahdi Rasulillahi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-as d aḥyu ara d-neḥyu le rôle neɣ ammud, ahl ddin-agi d ahl ddin-agi, par exemple, gar taddart-agi d taddart-ihin, d lǧameɛ i d tamrayt n taddart, d lǧameɛ i d, yezmer ad d-nini d la constitution ibedden di tudrin, seg wasmi yebda lislam ar ass-a ar azekka. Donc, wagina d yiwen wammud neɣ yiwen n rrul n adwar i yesɛa lǧameɛ di tmetti-nsen, neɣ di la société-nsen. Alors, win ara tt-id-ifken lǧameɛ, ḥṣut ad truḥ ar igellilen, mačči ɣer lǧameɛ. Lǧameɛ ad yecc wayen i nečča. Yeɛni, lǧameɛ d axxam-nneɣ. Ayen ara nefk i warraw-nneɣ, i axxam-nneɣ, ara nefk i lǧameɛ. Tanqiḍt-agi-nni i d-nniɣ ɣef yedrimen, llan wid yesɛan ḥusn nniya, mačči بسوء النية. Nekkni لا نسيء الظن بأحد. إساءة الظن خطيئة. Wid yeqqaren ilaq ad tt-nsuffeɣ d ssmid, neɣ ad tt-nsuffeɣ d lɛeds, neɣ ad tt-nsuffeɣ d lubya, neɣ bɣan riḍa Allah ɛazza wa jall. Sɛan lḥeqq d'après d acu ɣran. Nekkni daɣen nesɛa lḥeqq d'après d acu i nɣer. Nekkni le but-nneɣ irḍa Allah ɛazza wa jalla, nitni wiyaḍ nniḍen le but-nsen irḍa Allah ɛazza wa jalla. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? Ula wumi zzhir, ula wumi lfetna, ula wumi amennuɣ. Ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ d adrim, neɣ tkukraḍ, efk-itt d ayen nniḍen. Lmuhim ad teffeɣ. Daɣen, lɛulama acu d-qqaren? Ruḥ alamma d Ɛumar bnu Lxeṭṭab, ad yerḍu Rebbi fell-as, yumer-d ad teffeɣ neqdan. Ɛumar bnu Ɛebdelɛaziz yumer-d ad teffeɣ neqdan. Ahl Taranif akk wigad-agi? Ahl Taranif-iten nekkni neɣ wiyaḍ nniḍen? Ɛumar bnu Lxeṭṭab d le bras droit n Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D netta i d-issen i wakken ad yuɣal lislam ɛaṣri, neɣ d ddawla ɛaṣriya. Ɛumar bnu Lxeṭṭab, c'est pas n'importe qui. Ɛumar bnu Lxeṭṭab, ammer ad nɣer fell-as, qqaren fell-as ula d lɣerbiyin. Ad teddaṛ s cexṣiyet Ɛumar bnu Lxeṭṭab, i yellan d ṣaḥabi من كبار صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mačči d menwala, ar yessufeɣ-itt d adrim, yerna yumer-d ad teffeɣ d adrim. U d'après yeǧǧul-s رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتخرج من مدرسة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yaxi, rnu Ɛumar bnu Ɛebdelɛaziz d-cehden akk yimyura di ttarix. D ttarix i t-id-ibedren, mačči d nekkni. D lɛamel-is i t-id-ibedren, mačči d nekkni. Ha? Ɛumar bnu Ɛebdelɛaziz qqaren-as yimnuda di ttarix-nneɣ, di ttarix n Lislam, qqaren-as lxalifa wis xemsa. Yessaweḍ ɣer le statut-nni, am wakken ara d-niniḍ lxilafa rracida. Mačči d lxalifa rracida, mi yewweḍ ɣer dinna, s l'égalité, s lɛedl, amek yebded ɣer maḥarim Allah, amek yebded ɣer ḥudud Allah, mačči d ayen nezmer ad d-nimajini. Donc, ayagi aytmaten, ad tt-nsuffeɣ d adrim, qadr d win izemren ad yefk 120 n idinaren, Ama d argaz, ama d tameṭṭut, daɣen i win dayen, Allah ɣaleb akk, ɣelqent-d akk fell-as tewwura, ulac fell-as. Ulac fell-as. D acu kan ɣer ɣur-neɣ, ilaq ad teffeɣ uqbel taẓallit n lɛid. Llan imusnawen nniḍen i d-yennan uqbel lefjer n wass n lɛid. Nekkni deg 10 yam-agi ineggura, suffeɣ-itt. Melmi tt-tekkseḍ, tekkseḍ-tt. D aɣbel. Ad teqqim d aɣbel, ad teqqim d ṭṭlaba ɣef teɛrurt-ik, ay amdan, ilaq ad teffeɣ, ilaq ad teffeɣ le plus vite possible. Awah a Ṛebbi, iḍ-agi qbel azekka ṣṣbeḥ. Awah a Ṛebbi, azekka ṣṣbeḥ, aqbel azekka tameddit, neɣ sel azekka akkin. Neɣ ma yehwa-s arma d ass aneggaru deg wussan n Remḍan. Ɣef wayagi, aytmaten, ilaq ad nesseḥbiber, ur nɣeffel ara fell-as, ad nettu iman-nneɣ, ad nelhu d wayen nniḍen. Mbeɛd tigi dagi d ccaɛir n Allah ɛezza wa jella, mačči d ayen i ilaq ad yettu umdan. Donc, dagi d asmekti kan i nettmesmektay deg waygar-nneɣ, aqbel ad aɣ-ifat lḥal. Wa neḥṣu d acu d le but-nneɣ, ula d nekkni, neɣ le rôle-nneɣ dagi di lḥayat n ddunya. Nekkni d les passagers dagi di ddunit, ay arezg-is win i d-iǧǧan tarix zeddig, ay arezg-is win i d-iǧǧan isem-is zeddig, ay arezg-is win yewwin aɛwin ɣur laxert, yewwi aɛwin ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, ur iḍlim yiwen, ur yečči lḥeqq uẓawali, ur yečči lḥeqq n taǧǧalt, ur yečči lḥeqq ugujil. Yeɛni, lmustaḥiqin-ines, ad d-nemmeslay fell-asen akk deg wussan-agi, ncallah. Lmustaḥiqin-ines, ɛla kulli ḥal, banen-d, ad ttmeslayen akk fell-as leǧwameɛ. Ihi, nedɛu Ṛebbi a ɣ-iwi deg ubrid-is, wa ɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, wa ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, wid ixeddmen iferḥen, ad izdi Ṛebbi tagmat, ad izdi Ṛebbi lemḥibba, ad iǧɛel Ṛebbi, ncallah, ulawen myeqraben, ulawen dduklen, tagmat ad tennerni, lemḥibba ad tezzuǧǧig, tarwa-nneɣ ad ten-iḥrez Ṛebbi, lemwac-nneɣ ad ten-iḥrez Ṛebbi, lmumnin merra ad ten-itebbet Ṛebbi ɣef ddin, ad ten-itebbet Ṛebbi ɣef liman, ad ten-itebbet Ṛebbi ɣef lɛamal ṣṣaleḥ, ncallah ur tettun ara lfeḍl-agi n Remḍan, ncallah ur tettun ara lxir-agi, ayerruj-agi deg yellan akka, ncallah ur ttɣeffalen ara fell-as.